Со тахана нохчийн къоман паччахье Ахьмад-Хьаьжин Рамзане, вежарш, вовшах кхетта, дий хьона, дагах долийра тхо. Я селхана йина йолу, дий хьона, прямой эфир яц, эфирех лаьцна, дий хьона. ТӀаккха сразу со сиха хиларе терра, дий хьона, сразу дӀабаха, иза в силе хилла ца Ӏаш, кхин цхьацца привилегеш эр ду-кх цунах. И кема, оказывается, маршрут Лондон, Москва или Берлин, Москва аьлла хилча тера ду. Эццул гена вахьа дисича, юха цигара хьадогӀуш, шу некъахь детта са хир ма даций, дий хьона. ХӀунда аьлча мелла сиха дӀакхача ма лаьий ша кхочуш. Цундела рейс сразу шу долчу меттехь, шу вовшах кхеттачу меттехь, цигара схьа гӀала кема вахьа душ ю шуна. Вот, и цхьаъ ду, шолгӀа, иза суна ала дицделла хилла, вежарш, дий хьона, иза, дий хьона, тӀом вовшийн беш хилча, нийсо хила еза, хьабахкарх ма ца тоьий, дий хьона, бийлашций, бийла гӀажмашций тӀом бойла ма яций церан. Цундела царна деззарг, дий хьона, автомат, 8 рожок, езачун 10 рожок, яхь яле терра олий цунах. Иштта и герз лур ду, плюс, ну, единственное, цхьа хӀума ду, шайна цигахь хаа хууш, коронавирус ерг, дий хьона, кеман тӀе ма валийта. Ну, хьакхаьччул тӀаьхьа, в виде исключения, дий хьона, тахана оперативный штабо, иштта по противодействию коронавирусу, иштта, дий хьона, гӀашт аьлла, гӀада юкъ йихкина. Уже цигахь кхин дан хӀума а доцуш, хьабахка аьтто боцуш, тӀаккха хьабаьхкачу хӀокхахь вай гӀазкхаш тӀехьа а лачкъина, Ӏийр ду моьттуш бу уьш, царна исключение йича, дий хьона. Аьлча тӀаккха иштта дика ду, иштта цхьа хьале вахьа, уьш нах бетталур бош бац, сразу кеман тӀера вахьа буьйш лаьтташ тӀехьа, иштта позицешка дӀабуьгур бош бу, и позицеш царна луучохь лоцуьйтуш ю. Единственное, гӀаланаш, хӀара ойланаш, аша йохайина вахьа кхийсаш, дий хьона, вай паччахьо де буьйсий доцуш цхьа хала тайина ю, тӀаккха нахана новкъарло хир ю. Аша шаьш долчарна хийла дӀакхиссина хила вай мохк. ХӀинца, дий хьона, хазбелла, тарбелла, тӀебоьдуш некъаш болуш, дий хьона, иштта хьанца, дий хьона, нахана новкъа доцуш меттигаш ю, дий хьона. ТӀаккха как раз шу, дий хьона, тӀемалой, дий хьона, цхьа иштта хьуьнчохь тӀом бан марзделла а ма дай шу, дий хьона. Цундела сразу цига уьш дӀабуьгург хилча баш, нахана новкъарло хир яц аьлла, и плюс а ду. То есть уже кеман тӀера вахьа воьссинчул тӀаьхьа цунна коронавирус хилчий, цунна кхин лазарш хилчий, дий хьона, цуьнга хӀума эр дош дац, сразу цунна дерз, герз, автомат, пулемёт, башхо лаьцна, дий хьона, иза дӀа а елла сразу. Форма, дицделлийрий суна. Формаш. Хьалхе ала деза, военный комиссар соьца директ чу язйичхьана, цо шайна примерно хӀун форма езар ю, тӀехь удобно муьлхарг хир ю аьлла. Вот, иза, и ас ма-аллара, хьалхе количество, тӀаккха розыскехь ма хуьлий таг, цхьаъ а мел дац шуна, и мел воккхачу розыскехь валахь, факт иза, хӀунда аьлча вай нохчий ду, вай кхета деза. Эццул, дий хьона, сатуьйсуш, эццул, дий хьона, тӀом бан лууш, летта вала лууш волу таг, дий хьона, сиха, дий хьона, хьакхачо везаш ву иза. ХӀунда аьлча хан дӀайоьдуш ю, тӀаккха тахана со хьоьжуш Ӏаш ву, шу пробежкаш еш, дий хьона, хьацарш дуьйлуш, и хьацар даьлла пробежка, хан ю и дӀайоьдуш, хан ю иза, дий хьона. Цундела мелла сиха хан дӀа ца ялийта, военный комиссарий, тӀаккха хьалхаваьлла, ОКЧН-2 али ма уний шайн цхьа цӀе тилларг хир ю аса ца хаьа суна, короче говоря. ТӀаккха иза цигахь хила веза. Юха, вежарш, шу бахара, цхьаболчу нехан Ӏедал ду-кх, тӀом халчу баьлча, боде дӀа а боьлхуш, и обычно рядовой состав, оьрсийн маттахь, пехота олу цунах, и Ӏадуьтуш Ӏедал. И тхуна хьалхаваьлла вай нохчийн къоман паччахь Рамзанан амалехь цкъа а хилла дац, даже тӀом бечу хенахь даимна тхоьл хьалха хилла ву иза. ХӀинца а иштта паччахь хьалха а волуш, тӀаккха цигахь бакъдерг аьлча суна председатель шу парламента масийтта ву шу бакъдерг аьлча. Кхо-виъ а ма схьахетарехь. Ну, цхьа проблема яц, кхо-виъ цхьаьний хилча де хьуна, дика ду, хӀунда аьлча буха виснарг тӀаккха цхьа конкуренци йоцуш, ша цхьаъ вуьсур ма вай иза де хьуна. Вот. Иза, иштта шу нах сиха вовшах тоьхна, аша и данныйш хьаяийча модераторо, хьоьга боху ас де хьуна. Ахь и данныйш хьаяийча, и массо а условий, герз, форма, позицеш лаца меттиг, шуьга шайга выбрать йойтуш. ТӀаккха цхьа авиаци яц шуна, цхьа артиллери яц шуна, Делах дуй баа де хьуна. Серьёзно боху шуна, цхьа гӀазкхи эцу квадрате вогӀур вац шуна, аша ала ма олий де хьуна, гӀазкхаш тӀехьа лечкъина, а тӀехьашца шу дӀабахийта ахь де хьуна, къаьхье, шу цига дӀадоьлхучу хенахь вацара, кхахь цхьа а да шуна тӀехьа ваьлла лелаш. Паччахьна тӀехьа а кхиттина, паччахь хьалха а волуш тхо дара. Иштта иза ду, тӀаккха военный прокурор хила везаш ву, хӀунда аьлча цигахь цхьа не по правилам долу хӀума дича де хьуна, военный прокуратура, военный де хьуна, следственный комитет ву, иза къасто дезаш ду. Модератор хьайца военный прокурор хьаэца, прокурор хьа и так, и так вош ву, расследование на месте преступления страны эр ду цунах. ХӀокху расследование еш, аса вай Нохчийн Республика прокурор селон дагахваьлла со иштта, цигара прокуратура яра де хьуна, цо нах бахкийча де хьуна, взаимодействие яра аьлла. Дера ю аьлла де хьуна, цо цхьа а проблема яц аьлла. Иштта иза хьахаийтина, вай хьоьжуш ду-кх. Нагахь санна ша летар вара, ша тӀом бийр бара, ша де хьуна цӀахь долу Ӏедална реза вац, тӀаккха нохчий Ичкери пачхьалкх ешийна, ну, таханлерчу дийнахь возможность яц, чувас зудчуьнга ма олий цо, и давиш йох, летта валийш елера, просто возможность яц, кхин розыскехь ву, я хӀара ду аьлла. Розыскехь верг воцург башхалла яц шуна, любойниг де хьуна, ас дош ло шуна таможнехь сехьа вер ву аьлла, сехьа волуьйтур ву аьлла. Кехат доцучунна, сан кехат дац аьллачахьана, кеман тӀе волуш вай паспорт дӀалур дац. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду бусалбачу нахе. Вистхуьлуш верг Абу Зайд ву. ТӀаккха хӀара вистхилар еккъа, сан цхьанна сега ойла яц хӀара. ТӀаккха вайн бевзаш болу вежаршца а дага а вийлина. ТӀаккха цӀера хьакхоьхьучу йолу сообщенеш гуш ю. В общем, цу шадолу хӀуманна тӀе а тевжина, уллера болу вежаршца дага а ваьлла, деш къамел ду хӀара, иншаллахӀ. ТӀаккха хӀара къамел дар бахьана, вайн лууш дерг хӀун ду, бусалба нахана кхунах пайда хир болуш, кхета лууш верг, иншаллахӀ, кхетар волуш. Иштта, иншаллахӀ, дика болу лууш деш къамел ду хӀара. ТӀаккха дуьххьара бахьана хӀун ду, хӀара къамел дан дагадара? ХӀинца хӀокху Мартан тӀехь и хьагуш йолу ситуаци цу тӀехула нисделла ду хӀара къамел дан дагадара, хӀара къамел дара. ТӀаккха цигахь еш ерг харцо ю аьлла гуш, иштта деш ду хӀара къамел. И харцо муха ю? ХӀинца вайна хьахезаш дерг а цхьайолчу метташкахь, Рамзанас олуш ду, шена тӀехь хӀоьттина 50 тысяч нохчо ву олий, 50 тысяч эскар ду шен олий. Ну, самый лахара 16 тысяч олучу меттигаш бу, кхин лахара олуш хезна дац вайна. ТӀаккха именно и самый лахара долу цифра эр ду-кх вай, цу тӀе а тевжина. Цу тӀе тевжичи, и 16 тысяч и эскара полностью вооружённый эскар ду иза. Цаьргахь автомат ю, пулемёт ю, гранатомёт ю. ТӀаккха уьш тахана Мартанан тӀе а бахана, вообще герз доцуш болу, шайн паргӀат Ӏаш болу нахе, шаьш нах хилахь хӀинца арадовла бахара, иза цхьа сравнить дича, цхьа 30 шо кхаьчча волу, цхьа кхиъна ваьлла волу цхьа онда боьрша саг вуй. Иза цхьа 2 шо кхаьчча беран чу гӀерташ хилча муха хир дара? Цхьа иштта хӀума ду хӀара гуш дерг. ТӀаккха кхидӀа доьлла вай. ХӀинца шо хьалха ду те, жимма кхин а хьалха хила там буй, цхьа шо делахь, цхьа шо, ах шо хьалха делахь а. Вайна хӀинца Лорд бохуш вуй, Даудов Мухьаммад вуй, цо чукхоьссина цхьа видео яра. Эцу видео тӀехь цо дӀаволалуш ша боху, Рамзанца иштта дага а ваьлла, деш ду ша хӀара къамел боху цо. ТӀаккха таханлера де тӀекхаччалца и хабар, и видео опровергнуть дина, гина а дац вайна. ТӀаккха эцу видео тӀехь бохуш дерг шуна гур ду, иншааллахӀ. Цигахь цара хьан цӀа дуьйла боху заграницехь болчаьрга. Шуна деза герз лур ду, шуна еза форма а лур ю. ТӀаккха шу тысячи бен вацахь, шуна дуьхьал тысячи бен летар вац, гӀазкхи вообще лотитар бац шаьш шух. Ну, хьадуьйцуш долу къамел доьналла ду шайгахь боху, на равных къовса. Но хӀокху Мартан тӀехь дӀайоьдучу ситуаци чохь вайна и гуш дац, что на равных ю аьлла ситуаци. ТӀаккха хӀинца вай цхьа предложение ю, и на равных хилийта, даже на равных хир дац иза, 10 против одного даже ду и предложение ю вай. ИншааллахӀ, аша и кхочушехь, тӀаккха цуьнан итог а тӀехь юьйцур ю вай. Лорд цу чохь, Даудов Мухьаммад цу чохь дуьйцуш, и нах цӀа бохуш, самолёт дойтур ду шаьш, кехаташ доцучун, кехаташ дохуьйтур ду шаьш, таможня гӀазкхишка цхьа а проблема ца йойтуш, Нохчийчохь схьа бохур бу. Безопасный метте дӀа а кхачийтина, шайн герз хӀума шайга хьаэцна, дуьхьал вариант хир ю шу аьлла. Иштта оццул условиш создать йийр ю ша бахара Мухьаммада. ТӀаккха, ну, Мухьаммада деш долу къамел именно Рамзанца ша дага а ваьлла деш къамел ду бохуш хьадеш ду цо. ТӀаккха цундела хӀинца автоматом хӀара къамел Рамзанига а ду, Лордига а ду. И нах, аша буьйцуш болу нах буй, шуна реза а боцуш, цу Ӏедална реза а боцуш, цу Россиех дӀакъаста а лууш, шайн дин лело хууш, ислам дин дӀахӀотто лууш болу къонахий, уьш арара чубахка оьшуш бац, арарчарел дуккха дика а болуш, доьналла долуш, ийман долуш и нах цӀахь бу, цу тӀехь цхьа а сомнение яц. ТӀаккха цу тӀе а тевжина, Рамзанига а, Мухьаммадига а вай цхьаъ боху. Шу хӀинца и шайн къамел тӀехь делахь, шайн деш тӀехь делахь, аша и къамел юхадоккхуш дацахь, и хӀума тахана а шу дан йиш йолуш ду. Масала, цхьа меттиг билгалйоккху, иза бусалба вежарша билгалйоккхур ю, и тхойгахула яккхахь или кхечаьргахула яккхахь, хӀунда аьлча шайн вистхила цӀа йиш йоций хууш ду вайна. Заграницехь болчаьргахула билгалйоккхур ю цара меттиг. И меттиг билгал а яьккхина, циге шуьга богӀург 1000 стаг вуй, на 1000 человека, аша цига герз хьадахьар ду. ТӀаккха форманаш яхьар ю аша цига, разгрузкаш яхьар ю, мачаш яхьар ю. Ну, мачаш-м шаьш эца а мегар ду, мачаш йоцуш хир бац. Рюкзакаш яхьа мегар ду. ТӀаккха хотя бы цхьана шина баттана яа хӀума на 1000 человек. И меттиг билгалъяьккхинче, эши хӀума хьадахь, и гӀирсаш хьабахь, хӀунда аьлча иза Даудов Мухьаммада бохуш ма дуй цигахь шаьш, и шайга лур ю. ТӀаккха цул тӀаьхьа, хӀинца масала гӀалахь хуьлуьйту вай иза, или Урус-Мартанехь хуьлуьйту вай иза, или Шелахь хуьлуьйту вай иза, или Гуьмсехь хуьлуьйту вай иза. Кхин башха разница яц, и меттиг билгалйоккхур ю вай, и меттиг билгалъяккха хала хӀума дац иза. Эш и гӀирс цига хьабахь, и гӀирс хьа а бахьий, и меттиг билгалъяьккхинче, именно цу шахьар чуьра полностью шайн эскар арадоккху эш. Полностью шина кӀиран, на 15 дней. Полностью шайн эскар арадоккху эш цу чуьра, хӀунда аьлча цигахь цу нахе кечам байта. Шайн герз кечдан, проверить дан, форма ерг, кхин ерг шайн шайга нисъян. Так, примерно герз на 1000 человек хилча, примерно 700 автоматов, 150 пулемётов, 150 гранатомётов, так, цхьа 200 штук хотя бы «Шмель» хилча а дика хир ю. Уьш эш хьа а яхьий, цига охьайохкий шайн эскар арадоккху эш цигара. Шина кӀиран. Шайн цигахь гӀазкхийн эскар делахь, гӀазкхийн эскар арадоккху эш, шаьш а арадолуш ду цигара полностью. Именно цу шахьарера арадолу боху ас. Юха цул тӀаьхьа йолу условий: посташ юй, полностью по республике йолу посташ, уьш дӀа ца йоху эш, ну, эцу посташкахь лаьтташ болу нах эцу посташ чохь буьту эш. Ара а бовла, цара цхьа а машенаш, хӀумаш а проверять ца йо. Иза а шина кӀиран тоьаш ду. Иза хӀунда тоьаш ду? Цу хӀуманна дакъалаца лууш болу бусалба нах буй шу, ца дезаш болу бусалба нах. Уьш ша цу метте тӀе а баьхкина, и шайн герз, хӀума хьа а эцна, шуна дуьхьал и кечам бан совцош ю и посташ. Тоже шина кӀиран совцичхьана тоьар ю шуна, иншаллахӀ. КхидӀа доьлху вай. ТӀаккха шу, хӀинца 1000 сагана ду-кх и герз аша охьадуьллуш дерг. Аша 10 тысяч участвовать дан мегар ду. ХӀинца из 16 тысяч 10 тысяч саг, уьттаза дукха хир ду-кх шу. Аша участвовать до. ТӀаккха авиаци аша ма-аллара ца хуьлу, артиллери ца хуьлу. Шу а хуьлу, и шу гергахь, и хӀуй танкаш а ца хуьлу шугахь, броневикаш а ца хуьлу шугахь. Просто шу из эскар хуьлу шу, ну, уьттаза дукха хуьлу-кх шу. Тысячи против 10 тысяч примерно, иштта тӀом хуьлу-кх. ТӀаккха и шина кӀиран чохь цигара болу и маьрша нах буй, именно цу шахьарера болу или цу районера болу, уьш а, Дала мукъ лахь, и вукху вежарш кечам бешшехь, уьш а цигара арабевр бу, хӀунда аьлча царна зе ца хилийта. ТӀаккха кхидӀа доьлху вай. Нагахь санна аша и условиш иштта создать дина, шун дуьхьал и нах ца бовлий, и хотя бы и 1000 саг шун дуьхьал вала цу Нохчийчохь ца хуьлий, цул тӀаьхьа лично аса, хӀара къамел соьга де аьлла болу вежарий, церан хӀун мнени хир ю, сан хӀун мнени хир ю, действительно цу Нохчийчохь шу Ӏедална ша верг реза а хилла Ӏад Ӏаш ву аьлла. Иштта, короче, мнени хир ю тхан. Или шаьш реза боцушехь, шун дуьхьал бовла доьнал а ца тоьхна ара ца бовла, типа, иштта лорур бу уьш. Шун реза боцуш бу уьш, но доьнал а ца тоьхна ара ца бовла. Ну, и нах, иншаллахӀ, цу Нохчийчохь бу аьлла, вообще сомнени яц, я са яц, я вежарши яц. Иза и условиш аша кхочушйичхьана, иншаллахӀ, шуна и гур а ду. ТӀаккха кхидӀа доьлху вай. И уже и чекхъели, и кечам берг иза и условиш. ТӀаккха Рамзанин насихьат дала луур ду суна. Насихьат керста сагана а дан йиш йолуш ду. ТӀаккха ша бусалба ву бохуш волу, тем более Рамзанин дан деза аьлла а хета. Рамзан, хьо пока дуьнен чохь ву. Хьо хӀинца велла ма вац хьо. ТӀаккха самый важный хӀума цу стеган чаккхе ю. ТӀаккха хьо тахана дийна ву, хьан хӀинца вариант ю, айхьа лелийначун дохко вала, тоба дан, дин чу юхаверза. ТӀаккха АллахӀа бохуш дуй хаьа вайна, ширк доцучунна ша долу хӀуманна АллахӀа гечдеш ду. Хьо дохко ваьллачул тӀаьхьа, хьо дин чу веанчул тӀаьхьа, Ӏамал чӀогӀа хӀуъа лелийнехь а, цкъа маца кхаьчча, и АллахӀ цхьаъ веш, цу тӀехь хьо дӀакхалхахь, маца кхаьчча ялсамане кхочур ву. Но хӀинца хьо болу некъа тӀехь а волуш, хьан валар нислахь, иза хьуна дика хир ду аьлла ца хета вайна, вайна дойуш долу хӀуманца. ТӀаккха и кхидӀа болу, и 16 тысяч белла ву бохуш болу, и балха бахана вай къомах болу нах буй, цаьрга ала луур дара. Нагахь санна шу иштта шайн къоман дац угрозаш еш, хьан арадовла, сенгахь ду шу, мичахь ду шу бохуша, и хӀумаш аша дуьйцуш дӀалелахь, шу истори муха хир ю аьлча, Мазлакъ Ушаев вуьйцуш хеза хила хир ву шуна. Цо лелийнарг лелийна аьлла, цуьнан санна репутаци йолуш истори чохь хир ду шу. ТӀаккха Путине пехотинцаш ду аьлла, истори чу гӀур долуш ду шу. ТӀаккха цо мана ойла а яйя, цо мана дохко а довлий, цӀена АллахӀ дуьхьа тоба а дайа, цу балхара дӀадовла. ХӀунда аьлча хьан гарехь, хьан гуш долу хӀуманца, дуьнен чохь дӀадоьдуш долу хӀуманца, и Россия долу Ӏедал гена гӀур долчух тера дац. ТӀаккха иза а дац важно хила дезаш долу. И Ӏедал доха а доьху. Со банкротехь хир ву кху дуьнен чохь аьлла. Иза чӀогӀа важно а дац хӀокху дуьнен чохь дерг. Шу сен тӀе кхойкхуш ду, шайн эхарт ларде. Даиман хир йолу жоьжахатех шайн дегӀмаш ларде аьлла, и насихьат ду шуна. ТӀаккха Конституция Российской Федерации защищать йийр ю аьлла, шу цу балха даханехь, шу дин чуьра ара а довлу ду цу балхахь. Шу историяхь хир дац шуна, Шайх Мансури тӀаьхьенах ду аьлла а хир дац шу, я Зелимхан Харачоевский тӀаьхьенах ду аьлла а хир дац шу, я Байсангур Биноевский тӀаьхьенах ду аьлла а хир дац шу. Шу истори церачарех тера хир яц. Шу истори Мазлакъ Ушаевах, цуьнчунах, кхидӀа болу предательшах тера хир ю. ТӀаккха цу тӀехь аса сайн къамел дӀадерзадо. Ас нийса аьлларг, иза АллахӀера ду, харц аьлларг, и соьгара а ду, и шайтӀанера а ду. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.